Timbagak met ken kaidi anu gandat muntut ag subli. I am sorry tadya maikari napanalo ngamin ti sakit na ideal daw api manaw ka sa di kapay pulos nagpagada. Tawen met ati naglabas tinuruam ko tinagwayas sagbay nalipatan ka namin ano ang nagparparik na pagkumabiyag ko ang subli ka hindi naklata kinit kita. Hinto nagsarat na kung silaban ka ipasulik tutoy mata ako mitakin ka sakto pa'y pangato en ipababa kas tantot panang iparik na ang nagbiyagang naawan ka. Pinto nagsarat na kung silaban ka ipasulik tutoy mata ako mitakin ka sakto pa'y pangato en ipababa kas tanto parang ibarik na ang nagbiyagang naawan ka. Nga agbabawi ka na ang miris mo't nagbitutan. I am sorry, damage has been done. Tiyagnetim pagarap sa maitura balay gigit masaraka kalpasan niya siya ket panawan. Hinto nagsarat na kung silaban ka ipasulik tutoy mata ako mitakin ka sakto pa'y pangato en ipababa kas tantot palang ibarik na ang nagbiyagang naawan ka. Suwanan na maililiwag latakin ka bareng no kapailak to nga aramiden ka. Ito nagsarat ka kung silaban ka ipasulik tutoy mata ako mitakin ka sakto pa'y panang iparik na ang nagbiyagang naawan ka. HBO Records and Oyoboy Production.
sika kumat kain-in nangaw ken kakin-kin na tawa dumteng tuti panawin baka sikan tunat laeng ipuno para kanyak ay anyan na naglagsa pilpilite alupatan tuy puso ka nakaseran kaya't kuamaamuan apay namin na itagalang tuy puso agsagsagaba tirigan gapuken ka sindut pudno para kaniya kisukadi when musika nagururaya kuma no amo adung tengka sika kumat kain-in nangaw ken kakin-kin na tawa dumteng tuti panawin baka sikan tunat laeng iputno para kanyak ay anyan na naglagsa pilpilitek alukatan tuy puso ka nakaseran kaya't kuamaamuan apay namin na itagalang This is HBO Records Original. apay nga itakalang adin teng dito'y biyaku itan taaddan ang tagikwa tuy puso nagururayak kuma no amok adung tengka sika kumat kain-in nangaw ken kakin-kin na tawa dumteng tuti panawin baka sikan tulaeng iputno ang para kanyak ay anyan na naglasa pilpilite alukatan tuy puso ka nakaseran kaya't kuamaamuan apay namin na itagalang dumteng tuti panawin baka sikan tunat laeng iputno ang para kanyak ay andyan na naglagsa pilpilite alukatan tuy puso ka nakaseran kaya't kuamaamuan apay namin na itagalang kaya't kuamaamuan apay namin na itagalang HBO Records and Oyeboy Production. asipay tiyag puti inak nagbanagan siput oras kanito pinanawa daytoy puso di na kantun malipatan no pay di karim kaniya
naglikodan. Jakman met ninamnama salda to'y biyag ko, adi kantong gulibanday to'y puso. Ngem ala kuray kastoy tigasat ko, ibturak ipait na salda to'y biyag ko. Numan pa'y ledda ang put agsasamusam, tuok ken rigat tinagkalak aman. Daytoy puso di na kantun malipatan, no pa'y di karim kaniyak naglikodan. Asipay biyak ko ti inak nagbanagan, sipud oras kanito pinanawang. Daytoy puso di na kantun malipatan, no pa'y di karim kaniyak naglikodan. Asipay biyak ko ti inak nagbanagan, sipud oras kanito pinanawang. Daytoy puso di na kantun malipatan, no pa'y di karim kaniyak naglikodan. Daytoyen tiyin na kinararapaan, napudno ngayatin paay mo kaniya. Nalawa ataw inta nagbaetan, saan nga isutlap peda sa ngalen taningayan. Sapay tadumteng daytoy a mensahe, ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayon. Ikari asiksikan tulae, ay ayaten inggat tungpal tanem. Sikalaeng biyagkon sa bali, agmay-may saka mauyos man to'y biyag. Mamati ka kumakaniya kong biyag ko, ay ayaten ka ipatpate ka tinapudno. Ay Ate Bernati Weds, Ma'am Hanalyn de la Cruz at the Nishi Shop, and of course to my executive producer Ma'am Cecil Alcantara Arconado, DJ Ness, Ma'am Elaine, Ma'am Allen Claire, Tita Daisy, sapay tadumteng daytoy a mensahe, ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayon. Ikarik asiksikan tulae, ay ayaten inggat tungpal tanem. Sikalaeng biyagkan sa bali, agmay-may saka mauyos man to'y biyag. Mamati
ipatpatek ka tinapudno ay ayaten ka ipatpatek ka tinapudno. Di lagip mujak malipat nangipa ay tiragsak kaunggat ni ayat intalimeng tuirik na wen sikat tidamo nga ayat ingganat mauyos tumibiyag nagbalin ka na paset kaniyak uray awan kan kasman marikiriknak tibarat arakok mo kaniyak narigat iti maglipat iti damong nga ayat nangipa ay kaniyak iti umuna aragsak. Di lagip mujak malipat nangipa ay tiragsak kaunggat ni ayat intalimeng tuiriknak wen sikat tidamo nga ayat ingganat mauyos tumibiyag nagbalin ka na paset
sa musang ut na kansanaan ika palak ang gapu inagubsang langit-langitin rinaksid ng mantaposong sikan ko pailat ipatpatig ko imbilang
Saan gayam analaglaga nga iwag nit ka to isip ko kaputan na pateka takas kanina nga adda naglabas ta taang mubiyak ko nga ipat pateka nimnupod no nga awan ako ni tapusom ket ni ayat lipat ako nimnupod no nga adan sa bali tapusom iwag sinak panunot mo Diyak ka mo, nung may turet ko pa'y biyak ko ta sinugat mo, tinaunig, usukin na kem ko Huwag ko nang, di ka kaya makita Tanaut-ut sugat, to'y puso, kain-kain parik na Saan gayam analaglaga nga iwag nit ka to isip ko kaputan na pateka takas karina nga adda naglabas ta taang mubiyak ko nga ipat pateka nimnupod no nga awan ako di tapusom ket ni ayat lipat ako nimnupod no nga adan sa bali tapusom iwag sinak panunot mo nimnupod no nga awan ako di tapusom ket ni ayat lipat ako nimnupod no nga adan sa bali tapusom iwag sinak panunot mo Apay payla siyak ti binay payan in paru pamawan kay mo dingaken ka uray pamaranglaen asyak ti bat patkem apay akastoy ti kalak ama apay ngawit ko tiringga apay anaulpit ni kasat ko anagaya pinadas ko amin akabayla pinadas ko ti agbalin
tibker tapno ni ayata di maraka. Nadas ko in sakripisyo to'y biyak ko, awan pinanunot ko, no di si kalae mailipat patet ko.
asyak tay umadayo Litli ka ayat tabulod ko Rebeng na laeng nga inak biruken Kay mabukudak kanayak na ikeden Nupay na saen ngem daytoy tirumbeng Amok adakes inta aramiden Jak maituret pay nga inak buyaen Palagluana gapu kariyak laen Jak maitur no sa tila kamek to Gapula kenayat binulod ko Aglune nagpalinak ka naruko Nagpaabite isaan ko apuko Palubusan kan na isutay sublianam Usukin riknam isut adaan karbengan Awan titengel ko anang ikot ken ka No dilatoy ayan na inaktin parik na Diyan maibdol no sa tila kaming to Gapula kenayat ang pinulot ko Aglune nagbalinag ka naruko Nagpaadite isaan ko apupuko Nupay na saen ngem daytoy irumbeng Amo adakes inta aramiden Jak maituret pay nga inak buyaen Panagluana gapu kariyak laen Jak maibdol no sa
ti pabasule no darak-darak ayan kelangin-langin sikat na naman anang baybayan sana klaam mo nuwag tuog ka umanay kenkan makita na iti maminsan umanay kenkan tawag ken pa kumusta uray no nasakit pilit nga awate no panunutek nga sika iyay ayate punpunuak na kurkurangang ganiya tinipelak di gumura dyan yung pata imbes ngay ay wenak saan ka indadanes na kasta kati tinapuno nga agayan siya ipabasule tumarak-rak taayat yan langin-langin kasikat na lawang anang baybayan sana't laam mo nuwag tuog ka umanay ken makita na iti maminsan umanay ken kan tawag ken pa kumusta uray no nga sakit pilit nga awate no panunutek nga sika tiyay ayate punpunuak na kaniya tinepelak di kumura dyan baka imbes ngay ay wenak saan ta ingadanes na kasta kati tinapudno nga agayan kasadong ay patek ko di kasken martirak na puso ayat mo jak marik na at patek ko jak marik na nadungo kasanuwa jak kuten panagtuog ko minun punuak nagkurkurangang kaniya tinepelak di kumura dyan baka imbes ngay ay wenak saan ta indadanes na kasta kati tinapudno nga agayan kasta kati tinapudno nga agayan kasta kati tinapudno nga agayan
sa lutsud man ken ka. Damag ko asyak tay kagurang himjag amot pangigapuanan. Di na kadin ay ayaten wenno addan sa balin anangita klinam itariklan dinagkadunay pasaktan at kadi karbengan manglapet ita paggugustuhan nawaya ka no pagkaragsakam hindi tulak di mo kat lipaten tila idaw-dawat ko pinagkat kumapagpagitaan ragsakyu akasam itan na masugat ko'y kaungga. Din ay ayaten wenno addan sa balin anangita klinam itariknan pinagkagunay masaktan at kadi karbengan manglapit ita paggugustuhan nawaya ka no pagkaragsakam hindi tulak di mo kat lipaten tila idaw-dawat ko pinakat kumapagpagitan ragsakyu akasam itan ta masugat ko'y kaungga ragsakyu akasam itan ta masugat ko'y kaungga.
laang ko'y kaungga, tiyak may lagaway akalang ama. Awanen tiyak makawitan, nagkaroon ang panagliday, nagkaroon ang panagliday. Diyak malapdan, daytoy rikna, nga agladingi, nga sikat malagip ko. Agsa sa inek, daytoy puso, tilak ame, asaem kentuog. Diyak tuy iliw ko, ngem padasek biyag ko, nga ito rin lupay na sakit, nga awate tinagsina, mga puso ang kumpin natin. Turay awantan, tuy sidong ko, tiyak tugang den nalipaten, naayat mo, daytadong mo, awang umarta, tuy nga ay tan, sikalat nakarignaan, di kan tupulos, malipatan, na minsan nagpaling ka, apaset ko'y biyag ko, agiyaman na, tatimdeng ka, anang paraniyak, nalidem alubong ko, biyag ko ay ayatin kaunay, uray ang kandito'y dena. Diyak maepeng, tuy iliw ko, ngem padasek biyag ko, nga ito rin lupay na sakit, na awate tinagsina, duwa nga puso agkumpin natin. Turay awantan, tuy sidong ko, diyak tugang den nalipaten, naayat mo, daytadong mo, awan umarta, tuy nga ay tan, sikalat nakarigna,
Nagnalaos nga iliw kuken ka, tanawagan ka, abay titawa, bareng mapasangpet ka. Agurayak biyakoy, agurayak isusang
malatingitan unay tuy puso kaputawan mo si ko aguraya biyag ko aguray ka isa sa pet mo masyanta kadin kanya rinaging nga agsangsan nita Pisardam ur-uraye di isa sampet mo kaano na ubiyag ko mag-iliwa kun bara ni aget mo dadagsengin nak marikrip na gapot na laos na iliw kuken ka kantanawagan ka abay